Oke Mas Bro, Assalamualaikum Mlebu Mas meneh ki Bro, yo yo. jumpa lagi ya Mas Bro ya. Video kali ini kita akan melihat suasana pelabuhan yang sedang hujan deras ya ini Mas Bro. Gelap ya, langitnya mendung sekali Mas Bro, dan ini hujannya campur angin ya Mas Bro ya. Hujannya campur angin Mas Bro. Nah ini terlihat kapalnya ada yang sedang ditarik ya dalam suasana dan kondisi hujan lebat Mas Bro. Kapalnya mau masuk sedang ditarik menggunakan kapal Sakra ini Mas Bro. Sangat deras sekali hujannya Mas Bro. Ini di sekitaran pelabuhan juga pada banjir ya Mas Bro ya. Kapal yang harganya bisa nyampe ratusan juta bahkan miliaran di hujan-hujanin aja seperti ini Mas Bro ya. Nah ini bisa dilihat ya Mas Bro, di sini banyak sekali kapal Mas Bro. Duh, mapres itu ya. Kita akan melihat ini Mas Bro ya, manuver-manuver dari kapal Sakra ini Mas Bro, saat-saat sedang menarik kapal ini Mas Bro ya. Diharapkan kapal ini bisa masuk ke pelabuhan dengan aman ya Mas Bro, dalam kondisi hujan lebat seperti ini Mas Bro. Nah, ini bisa dilihat Mas Bro, anginnya sangat kencang ya. Ini seperti badai ini Mas Bro ya, sangat ngeri sekali Mas Bro. Cuaca Pekalongan hari ini Sangat-sangat kencang ya Mas Bro ya anginnya ya. Langitnya sangat-sangat mendung merata Mas Bro ya. Nah, ini kapal-kapalnya juga ada menepi Mas Bro. Tidak ada yang berani melaut ya Mas Bro ya, karena cuacanya yang sangat ekstrim.
Saat ini kita sedang berteduh di bagian belakang ya Mas Bro ya. Nah ini para perahu-perahu kecil juga memilih untuk bersandar Mas Bro. Oke, kita akan melihat ruangan mesin ya Mas Bro ya, atau kamar freezer tepatnya Mas Bro ya. Dan di bawah mesin freezer ini adalah mesin kapal Mas Bro, ruang mesinnya. Nah ini kita ada di Anjungan Mas Bro, menikmati hujan ya Mas Bro ya, hujan yang terus menerus turun ya Mas Bro. Nah seperti ini kapal-kapalnya Mas Bro ya, kondisi di Jamban ya Mas Bro, tempat kita bekerja Mas Bro. Oke Mas Bro, sekian dulu untuk video kali ini Mas Bro. Jangan lupa untuk selalu dukung channel amatir ini ya Mas Bro ya, agar semakin berkembang ya Mas Bro ya. Sekali lagi terima kasih, mohon maaf, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.